الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. فقيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Mga kataw tay manghuran kamo maasan namo haagamasin Allah subhanahu wa ta'ala. Magsama-sama kita nyukatan baguhun magbalik in jantong nato, patujuhun nato ing kamaksuran sin kapapanjari kato, wayruun na dugaing buat malingkan bang biadiin nato maubos in pangumulan nato rin di hadunya hasupaya sadya madawhat in ulong iwan rida sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sarta mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw nato bugtuon in jantong nato magsyukur pa Allah subhanahu wa ta'ala. Magsyukur pa Allah tumunay sin mga dia akan niya, lumayo sin mga liangan niya. Misan pabya diin ing kahalan na turin di hadunya, ayaw yad tumahinang gaggat. Kumuin parsugpatan na tu panagpapanjari ka tu Allah subhanahu wa ta'ala. Misan pabya diin ing kahalan na turin di hadunya, mapusugin pamaranan na tu masambuh. Atawakan nasasakit, mahayang ing kawianan na tu rin di hadunya, atawakan masigpit, misang pabyadiin ing kahalan na tu rin di hadunya, ayaw yad tumahinang tiranan amuin, di na tu hikatunay si mga dia akan katusin Allah, hikatinggal na tu si mga amuin kawajiban na tu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tiap-tiap kahalan hipagsarang sukul na tu pa Allah. Dihilang kita sin Allah subhanahu wa ta'ala kahayang hakabuy ananta hipagsarang sukul ta pa Allah. Dihilang kita sin Allah subhanahu wa ta'ala kasigpit hakabuy ananta hipagsarang sukul ta pa Allah. Natuan biadin hipagsarang sukul ko si masigpit ako. Unin hipagsukul ko irun alta ko. Bukun marayawin pag-usaha ko. Natumtumun na to mga kiulungan sin Allah. Insigpit liya labayan mo rin di hadunya. Suway mo rasya hipagsarang sukul pa Allah. Sabab meta hasabab sing kasigpitan yan. Hingasun kau sing parakala dunya. Katumtuman mo in akhirat, katumtuman mo in Allah. Ding hasabab sing kasigpitan. Piara tong kay mo sin Allah. Kumuin paglasa mo tudyo pa dunya. Kumuin lasa mo tudyo pa pag dunya. Na mga maasay mong kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pag muhut-muhutan na to amuin bang biadiin in Ramadan ini, mahinang tiranan amuin masusiin na to in pangatayan na to, ding hapaglasa pa dunya. Nabuko ni sabin ma'nan yawat, susihon na to in pangatayan na to, ring hapaglasa pa dunya, wat di na kita mag-usaha rihayan long ta dunya. Buko ni makna niya, di na kita mag-usaha, di na kita magkaon, di na kita mag-inom batlong tadunya bukun. Sumukain kamaksuran niya mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw mahinang persawawan in dunya ta, hikapupo sin pag-akamata. Ayaw mahinang persawawan sin in dunya tayaon, hikapahil-pahil taha mga dia akan katusin nagpapanjari sin dunya amunin Allah.
Sa mga maasimahul kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, in paglasa pa dunya, inilando siya makamula. Apabila in taon na hipo na in jantong niya sin paglasa pa dunya, sarta in dunya niya umahinang tiranan, ikapagpahil-pahil niya sin mga diya akan kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dihilan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, kamumulahan dunya akhirat selama-lama. Hari pa siya dumatong padaw akhirat, dindi pa dunya binsana ning kabuhi niya. Dum adlaw sisiksa siya sin Allah. Habyari in diampalan siya siksaon sin Allah na tiap-tiap waktu niya rin di dunya. Dumiman sin adlaw in pangatayan niya imaangan-angan sin sa taas-taas pagdunya amo in dagpakan na sadya siya sin kamatay niya di niya abutan in iangan-angan niya. Siura ka miskin atawa ka andayahan. Apabila in pangatayan niya nalumos na sin paglasa pa dunya, julja na in kabuhi niya. Sabmayta, hiluhala in pikilan niya, di siya miingat makananan kajukup hauno-uno piaratong kanya sin Allah. Asa hadis si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bang inhang katao, amuin aun siya law kana libni adaman wadiyani mimalin labtagha thalithan. Bang in ang katao dihilan mo siya amin hambuk luluunan bialu agbod yaon. Amin hari tungan sin dua budyaon hipuon sin alta. Dihilan siya dua bihayad tu. Na labtagha thalithan tumawad pa siya pahikatu. Beinin sifat si manusia, tabiat si manusia. Amuin maka sasakatan kau hambuking kay kabay mo mahinang dua. Makasiin kau hanggatos pilaking kabay mo mahinang hangibo. Inhangibo mo hanggatos ngay binanggatos ngay mo mabay amo kabay mo mahinang mo kamilyon. Wa irun tubtuman sin nafsu si manusia tudyo pa pagdunya. Kakasampurnaan sin hadith yaun, la yamla'u jawfa ibni adama illa turab wa yatubullahu ala man tab. Wairuun makahipu habaran sin hangkatao anak apu Adam bangsa manusia. Wairuun makahipu habaran niya buat malingkan amurain lupa. Buat malingkan amurain lupa. Halam Sahih Al-Bukhari din diiuning kamaksuran. Wairun makahipu habaran sin hangkatao buat malingkan lupa. Lilay sin Syekh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Halam sin kitabnya Fathul Bari in kamaksuran niya. Wairuun makapananam kajukup hanafsu sin manusia tudju papag dunya buat malingkan amurain lupa, amurain kamatay niya. Kuno dumatong in kamatay niya, din didto in waktu ang pamugto in na in pangatayan niya umanganangan sin pagdunya. Amurayad to in waktu in pangatayan niya, di na umanganangan sin pagdunya kuno hatat kala mugto na in napas niya. Salukay yaun kanya in nyawalihan niya umnimikit hajasad niya, yaong kanya in kabuhi, di siya humundong numapsuha para kala pagdunya. Umangan-angan siya sin sarayaw-rayaw para sa handin diha dunya, sa taas-taas pagdunya, sa taud-taud pangaltaan dunya. Inini amuna inin tabiat si manusia, sehingga di niya pupuun in nafsu niya paaharun hakabayaan sin Allah, nabian na hining kahalan niya, dumiwan sin adlaw hiluhala in pikilan niya. Hangkan makiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, wayroon pagmiskin, wayroon pagdayahan. Sa mga maasimang kiulungan sin Allah, inmatan pagdaya, wayroon siya nakabutang din doon, hataod sin pagdunya mo, hataod sin pangaltaan mo. Asabda si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laysal ghina an kathratil arad, walakinnal ghina ghinan nafs. Bukon in pagdaya, bat yaun na kabutang hataod sin pangaltaan mo. Bukon din doon matan pagdaya, manginhang katao matao din alta niya, sumakaw in jantong niya, na imaangan-angan sin labi para yung hayaun, di pa siya mabista taurayahan. Laysal ghina an kathratil arad, walakinnal ghina ghinan nafs. Sumakaw isyo in taumatan nagdarasin sifat pagdaya, sila na in tao amo in jantong nila, nakananam na kajukup hauno-uno piaratong kanya sin Allah. Piaratungan sa sin Allah subhanahu wa ta'ala, kabuyan ng dunya, mahayang alhamdulillah. Piaratungan sa sin Allah subhanahu wa ta'ala, kabuyan ng dunya, masipit alhamdulillah. Taima niya, uno-uno yung piaratong kanya sin Allah. Dihay ni makuyag in pangatayan niya. Mahayang impikilan niya, marayaw in paghula-hulaan niya rin diha dunya. Dindi pa dunya, dihilan na sa sin Allah subhanahu wa ta'ala kasanyangan. Hangkan makiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, bugtuon na to in pangatayan na to ini papaglasa pa dunya.
Amuin mahinang in dunya ini di na tuhi katunay si mga dia akan katusin nagpapanjari amo na in Allah. Sabab in dunya atawakan hubbud dunya paglasa pa dunya inini makarihil kato kamumulahan bukon sa jarin di dunya long tamahilo alim pikilan tabukon sumaka karihilan kita kamumulahan sa lagbu-lagbu adlaw gana kakal sa lama-lama. Hakibanan hadith si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. In paglasa pa dunya amuna in uhanan singkatan kangian. Amunain uhan ng singkatan kangian. Sehingga in mangdahi kay mo pa mga kakahinang maksiat amunain paglasa mo pa dunya. Kakitaan na to sayan in pagtakaw, pag-anyaya, asabab sinla sa sinhang katao pa dunya. In pagkalo, in pagkuntara, pag-araw alta, inini hasabab mita, hasabab sinla sa sinhang katao tudyo pa dunya. Hasabab sinla sa si manusia paparakala dunya na maukab in kalawang-lawangan sinhi kapag maksiat niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na apabila isabing manusia indaran niya tuyutumtum amuin akhirat susumun niya paghulaan niya sa lama-lama. Liaggo niya halom sin jantung niya. Wairun niya hiyalgaan in parakala kabuyanan dunya. Labi niya piyahal ka in parakala amuin kabuyanan niya hadlaw gana-gana. Na mga maasi mohon kiulungan sila Allah subhanahu wa ta'ala. Tanto amuin tiap-tiap kignot kuhibal niya. Asubuhon niya imbaran niya. Unuin hinang ko ini. Magrida baha kapin Allah sehingga dihilan niya ko kaparuntungan sa lama-lama hadlaw gana-gana. Atawakan in kakahinang ko ini may nang tiranan dugalan kapin Allah hikawin sana ka ko kakal sa lama-lama adlaw gana-gana. Mahali siya mga kakahinang niya maayad siya asabab mayta asab sindaran siya nagtutumtum sin susungon niya amuna in adlaw gana-gana. Kaya hahatihan niya apabila bang siya nagmaksiat din di dunya insusungon niya amuin nalkayaon na lando siya makabuha sabab sakaan gaan na siksa asab da si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana naman sinhang katao halawm sinalka amuna inhang katao pasuklugon siya taumpa pagsuklog niya magbukalin umbun-umbunan niya ini magbukalin utok niya sab sin pasok sin taumpa hipasuklog kanya amuna yadto insakaan gaan siksa kana naman sinhang katao rin dito hadlaw gana-gana. Den di hadunya malusad ja kau sing kayo bihayan induhul gulamay limamu na magsilawak na kau sing sakit. Nabiadin na baha mga kiulungan sila Allah subhanahu wa ta'ala in siksa hadlaw gana-gana. Hangkan ayaw na tulag guon in kabuyanan dunya ini sa kaula-ula di na kita irun na datungan tuduta dukaing di na kita maghula sa lama-lama. Sa mga maasi mahon kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah subhanahu wa ta'ala. Piapan jari kita nyo manusia. Dihilang kita nyo tatandasan sin Allah. Habiariin tiranan kita nyo tandasan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tandasun kita nyo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Labay ring hasub. Iwan tarinatu. Iwan sin iwan lasanatu. Tudyo paparakala dunya. In tao amuin malasa tuod siya. Maugtod sa sin pagdunya niya. Na maluhay siya makahinang sinhi kapag maksiat niya pa Allah. Mabugat kanya in magtaat pa Allah. Apabila sabihin tao, amu'i wayruun niya hiyalgaan in kabuhi dunya. Labi niya piyahal ka in kabuhi adlaw gana-gana. Na mabugat kanya himinang sinhi kapag maksiat niya pa Allah. Makaan in baran niya dahon magtaat pa Allah. Hapar man sin Allah wala nabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat. Wabashiris sabirin. Hapar man sin Allah tan tutuod tandason ku kamukatan labay ring parakala biariin bisyai'in minal khawf muna kabuha uning kabuha rin di halam tafsir al-Jalalain nasabut kabuha pakuntara amuin hasabab sin buka mo hapyapan dari sin Allah mahinang gaggat di mo hikatunay sin mga dia akan niya hikapag maksiat mo pa Allah. Uno pa hintatandasan katusin Allah. Wal ju'i wa naqsim minal amwal. Labay ring hakahapdi tandasun kausin Allah. Labay ring hakula-kakulang sin pangaltaan mo tandasun kausin Allah. Sehingga intao sabab sin kahapdi. Aun na imma kapaang anyaya tudyo papagkahinya.
maka hinang na si mga kakahinang liangan kanya sin Allah. Asab mita, asab sinlasa niya pa dunya. Mabuka siya sin kahabdi, mabuka siya magkamiskinan. Mabuka siya amuin sin kasigpitan dunya. Wal anfus wat thamarat, wal anfus iwan sin mga ginhawa baran uning kamaksuran niya. Alam sing kitab tafsir na sabot na to kaina amuna in kamatay si mga tao kakasihan na to rin liha dunya in tao amu in matay ma niya inya un pakadaran sin Allah subhanahu wa ta'ala sumung in pag-iman niya kalasahan siya sin Allah sumagawa in tao amin di siya makatayma hapakadaran piara tong sin Allah subhanahu wa ta'ala gaman hi kapag maksiat niya pa Allah. Kahinapusan was tamarat iwan lawiring ha mga bungang kahoy in mga kasahabatan niya tuna kamaumuhan kanila in pag-usahan nila lawiring ha bungang kahoy at niya tandasun ko kamo lawiring ha pag-usahan niyo sehingga in tao di niya hikawin ignusahan niya at sadya tumunay sin 5 minit hangko minit sambahayang wiyadib kanya sin Allah. Sabay ta mahal ka na halom sin pangatayan niya limagbu na halom sin jantong niya in paglasa pa dunya. Sehingga inta umiskin amuin nalukmus nin jantungnya papaglasa pa dunya natanto kalupahan niya ni nadlaw gana kana amo na insusungon paghulaan niya bang niya kalupahan ni nadlaw gana kana na di na siya maingat magsyukur ha mga nikmat piya para tung kanya sin Allah nabang siya di na makapagsyukur ha Allah tanto mga kiulungan sin Allah pahil-pahilun na niya na in mga dia akan kanya sin Allah. Dil niya na dihilan panghalhay in mga dia akan kanya sin Allah. Samay ta, in malaggo kanya amuning kawian ng dunya. In malaggo ha pangatod niya bang biadi in dumayaw in parasahan niya dunya. Para hal miskin siya. In mahal ka ha pangatod niya biadi in lumingkat in kawianan niya dunya. Sehingga kalibunan in kata nikmat piya para tong kanya sin Allah dumiwan sin adlaw. Para hal pia paratungan sin Allah subhanahu wa ta'ala nikmat kabuhi pia paratungan sin Allah subhanahu wa ta'ala nikmat amuin makakita makarungog pia paratungan sin Allah subhanahu wa ta'ala nikmat pag-iman halom sin jantong niya pia paratungan sin Allah subhanahu wa ta'ala nikmat agama Islam hakabuhi niya sumagawain kata nikmat yato amuin di maitong intaod niya di niya yato kakitaan kataan sabmita hamok ning kakitaan niya amu na ing kalaguan sin pagdunya. Tuhan biadin balong niya hikatunay ko sang bahayang makulong niya di umusaha long niya unmi makaunsin anak asawa ko. Kaya lupahan niya in nagdirihil rizki kanya imasin anak asawa niya bukun baran niya Allah. Kaya lupahan niya in naghihidjatul tag amulang hisim pag-usaha niya in magparayaw in magpangi bukun baran niya Allah. Inimita niya kalupahan sa sin laggo sin pangatud niya pa dunya. Na mga maasay mahud kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Misan pabiadi ning kahalan niya miskin nakatawad dayahan intao altaan nin diha dunya apabila nalumos na in jantong niya papaglasa pa dunya natanto kalupahan niya na nadlawgan na kana magpasanyang-sanyang na sadya siya rin diha dunya di na siya magparulibang biadin si sumanyang hadlawgan na kana di na malumos na siya sin paglasa pa dunya di na siya maingat magsyukur pa Allah mga nikmat piya para tung kanya hataud sin pangaltaan niya hahayang sing kabuhianan niya, hadayaw sing pag-usahan niya, di niya na maingat ipagsarang sukul pa Allah. Namang niya mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, malupa na siya manuntong pa Allah, tanto-tanto ang mga kiulungan sin Allah, maraan na kanya inhuminang si mga hikapag maksiat niya pa Allah. Mga maasi mo kiulungan sin Allah, intaw altaan amo in nalumus na hapaglasa pa dunya, uno in lumagguha pangatod niya, lumagguha pangatod niya in baran niya. Malagwa pangatod niya imbaran niya, sarab pangatod niya habaran niya, asarab long niya sin ingat kapandayan ko, asabing sin kusog iwan sangsa ako hapag-usaha ko, na nakatipon ako bihay ni taud alta, nakamiya ko sa sakatan mataud, nakapatindog ako malagway bihay ni. Sabay ta, sabsin malaggo na in pangatod niya haparakala dunya, kalupahan niya, isin in nagparatong kanya singkatan, pangaltaan niya umbukon baran niya sumagawa Allah. Nalukmus na yung pangatan niya paglasa pa dunya. Di niya nakakitaan in ni'mat sin Allah. Di niya nakakitaan sin in nagpapanjari kanya Allah. Malupa na siya magsyukur pa Allah. Na mga maas sa imahon kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ima kaulamaan na to, biyahagi nila in
Piasa wakatu in bahagian sin mga tao altaan din di hadunya. In tao altaan din di hadunya ari nila on duang kajinis niya. On dua klase. On tao amuin altaan sa rin di hadunya amuin in sifatnya biakan Qarun la'natullah alaih li'anat sa sin Allah. Aun isab tao rin di hadunya amuin altaan in sifatnya biakan Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam kiaulungan di mang keridaan sa sin Allah. Duang kajinis manusia altaan din di hadunya. Biarin in sifat sin Qarun la'natullah alaih, na in Qarun la'natullah alaih, hatat kala kita niya namayan in pagdayah niya rin di hadunya, nagbangkat mamangkat, naabot bihayan nagpahinang siya asta na malago, bahasa long niya magpahinang siya sulga rin di hadunya, iwan mga kasapa-sapaan niya bihayan. Hatat kala kita niya na bihanin alta niya namutapal, na rin doon haalupan niya, unin agi niya, innama utituhu ala ilmin indi. Halam Al-Quran nasabot, agi sin Qarun la'natullah alay, tuputlong niya in nagparatong singkatan ini, pangaltaan ini, pagkawasa ini, asta na ining katan sin uno-uno nikmat di matungkaku ini, bukon hisyu bang hisyu, sumagawa innama utituhu ala ilmin indi, hasarab sin ingat kapandayanku. Asab sin ingat ko, asab sin kusog iwang gaus ko, naakaparato ako bihin itaud alta. Kaya lupahan niya sin in nagparatong kanya, amunain nagpapanjari kanya, iman na sin katilingkal dunya, amunain Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga pa na naman niya, wayroon nagparatong kanya dugaing, wayroon maglilidjiki kanya dugaing, amurain baran niya. Iutong niya pabaran niya in mga nikmat piya paratong kanya sin Allah, sehingga matulungan sin Allah, mahugat kanya in magtaat pa Allah, di niya mahinang. Sabay ta, nalumos na yung jantung niya papaglas sa padunya. Na inhikaruang kajinis isabsin tao altaan din diha dunya. Na insifat niya biakan Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Biya din insifat si Nabi Sulaiman alaihi salam. Na in Sulaiman alaihi salatu wassalam marihati kudaran natura pagkarungan in kisah niya. Amo inbang pagdayarah. Alta dunya. Di pa kita magbisa sinadlaw gana-gana. Sabihin siya, Nabi pa siya, Rasul pa siya. Tanto labiin pagdaya niya adlaw gana-gana. Dindi pa hadunya piya kita na sin Allah. Hambuk ding ha mga duaan niya tiyay masin Allah. Rabbighfir liqaumi, Rabbighfir li wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya Allah, o Tuhanku, anugharai ako pagkawasa, amuin wayroon na mapatut sim pagkawasa yaon mapuas din ka ako. Bang pagdayara hindi hadunya wayroon na lumawiring kaniya. Mabut na sadyain adlaw mabut na sadyain kahinapusan manusia hipag anak hari parumatong in adlaw qiyamah wayroon na manusia in lumawiin pagdayan niya pagkawasan niya rin di hadunya lumawi ring Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Nabiya rin yung pagdayan niya, na simple rin pagdayan niya. Insundalo niya bukon sa jabang sa manusia. Wa husyira li Sulaiman junuduhu minal jinni wal insi wat tayri fahum yuzaun. Bangsa jin, bangsa manusia, mga kabinatang-binatangan, mga manuk-manuk, piagsasap-sap sila bayan si Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Pakain kita lumibot din di hababosin dunya, wayroon pa kita kakitaan manusia, bihainin pagdayan niya, bihainin pagkawasan niya, wayroon pa. Wayroon pa timubtub din dito, di hilang pa sin Allah subhanahu wa ta'ala sa sakatan. Amin way sa wanding lingkat, wayroon sa lingkat niya. Haparman sin Allah, fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Iwan piya ta'alluq ko Nabi Sulaiman, haparman sin Allah, inhangin. Piya ta'alluq ko kanin hangin, sehingga kapag bayaan niya, pakain niya da ako hangin. Baitan niya hangin, da ako matupahula, bihay ni dahon siya matupahula yato. Da ako pahula, bihay ni dahon siya pahula yato. Bihay ni pagdesi Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Nabi yung piun na tunay, yung pinakamahal ka sa sakatan, pinakamalingkat sa sakatan, $1 billion in halka niya longta, na malayo na makarakan mga pilangay musok bato yaon, na di na siya dumakan, sabay mo na siya charge yun, magbalik diyan at tawal butangan mo kasulina. Dahil sa sakatan si Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, bukon bihiyat to sa sakatan niya hangin. Wayroon na paggasolina, wayroon na pag-charge. Sarta mga kilungan sin Allah, in sa sakatan sa halka-halka Nabi on na pila tauray makasakat. In sa sakatan si Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, bukon sa baran niya in marasin hangin niya sumakawa. Sa suko simbaran niya iwan na singkatan, sundalo niya milyonin taon nila marakatan sa sakatan niya yaun. Katoy kuno. Lumawag ka pagdaya manusia.
Din di hadunya wairun na lumabihan Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Biahatin taud sin sundalun niya, biahatin lingkat sin pagsasakatan niya. Na wairun pati mubtub din dito. Azaman niya in nagdarayah-rayara amo ni Siti Bilqis na inkay mananding ang mga pangaltaan niya na kapag nakapamilik pa sin Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Biya na hatuin taud sin pangaltaan niya, din di hadunya piya kita sin Allah. Na unin piyamong ni hatatkala kita niya na imbiat taud alta ari niya falamma ra'ahu mustaqirran indah qala hadha min fadli rabbi. Haparman sin Allah nasabut hatatkala kita sin Nabi Sulaiman alaihi salatu wasalam in taud sin alta niya maka to kita tanay mga pintabilu-bilu yan na magdagbangkat mamangkat na unin ari niya hadha min fadli rabbi ini anughara kako sin Tuhan ko sa mata-mata. Ini purna ding Allah subhanahu wa ta'ala in nagparatong kako. Wayroon pang lamud-lamuri ko nagparatong singkatan nikmat ini. Wayroon panglamud-lamuri sin hisyusyo na makhluk piya panjari sin Allah. Nagparatong kako ahini. Sumagawa sa mata-mata ding Allah dihilan niya ko anughara. Namita ko dihilan binaw sin Allah subhanahu wa ta'ala rini taud alta. Liyabluwani aashkuru am akfur. Hasupaya tanda sunako sin Allah. Ang kanintaw ang tanda sin Allah. Tanda sin Allah biadiin. Liyabluwani ashkuru am akfur. Uno, maingat dabah ako magsyukur pa Allah atawadi. Makapagsyukur dabah ako pa Allah atawadi. Hika pagsyukur ko rabahain mga pangaltaan in pagkawas sa piyara tong kako sin Allah rin di hadunya atawadi. Na rin di makiulungan sin Allah in pangasubo. Biadiin in pagsarang sukul alta. Labi-labihan piyara tong kato sin Allah. Biadi ni pagsarang sukul taha mga labi-labihan ding mga alta ta piara tong katusin Allah uno cukup na bahas sembayang kita 2 rakaat syukur 2 rakaat sembahyang syukur bihayan iwan ni pagyan talong ta alhamdulillah wa syukrulillah pagubasin alta ta marawrang katao tabi amat tu pamangalom kabinet ta biat may pagsyukur ha ni'mat sin Allah na mga maasimahong kiulungan sin Allah. Agi sin Imam Al-Ghazali rahimahullah in pagsyukur mo ha uno na ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala piaratong kay mo. Pagsukulan mo in ni'mat gisin Allah doon kay mo sarta magyakin kau in nagparatong kay mo yan. Tuput tunggal Allah subhanahu wa ta'ala wairun pang lamud-lamud si mga piyapan jari niya nagparatong kay mo. Iban in pagsyukur ha ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Uno ni'mat piyaratong kay mo sin Allah. Usalun mo in ni'mat yan bang biadiin lumasa kay min Allah. Dihilang kasupama sin Allah ni'mat pangatud. Usalun mo in pangatud mo yan hakawayaan sin Allah lumasa kay min Allah. Dihain in pagsyukur ha ni'mat sin Allah. Hipag-atod mo hama katutay manghuras mo simpangatud kasilasah bukun pa mawa kanila. Usalun mo hipagdumul Al-Quran, hipag-atod mo ha mga lalabayan mo tudyo pa masjid. Lumasa kay min Allah. Bini pagsyukur mo ha ni'mat sin Allah, dihil kay maamunin pang ni'mat pangatud. Uno ni'mat pangdungog, ni'mat makapanaw, uno ni'mat biaratong kay mo sin Allah. Nabiyahad ko rin sa mga kiulungan sin Allah. In ni'mat labi-labi ding ha mga pangaltaan piaratong kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biadi ining pagsyukur niya. Hipasampay mo in parakala yan. Ha mga parakala amuin. Lumasa kay min Allah subhanahu wa ta'ala. Ipasampay mo in alta mo ha parakala lumasa kay min Allah. Magsarak ka kaw ha mga fakir, ha mga miskin, ha mga sila barhajat, lumasa kay min Allah. As-sadaqatu tutfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'un nar. Insarak ka mamapasyasin mga pardusahan nagkahinang mo rin di hadunya. Biahantang sintubig bang mo si hibusog pa kayo. Maabot in waktu mapunging kayo yaon. Wayroon makapinding ha mga dusa mo. Sa tiap-tiap ko magsarak ka. Mabot in waktu biya kaw hantang ang papyag anak hiina mo. Malano ko rin ha mga dusa. Lumasa kay min Allah. Usalon mo bihayan hipag tabang ha mga kamasjid-masjiran. Hama ka madrasa-madrasahan, magpatindog ko masjid, magpatindog ko madrasa. Amo in misangkaw to maykod na rin di hadunya, in pahala sin mga amo in pagsarak ka mo hatuyan nanunuy-tuy na mayan. Sampay dumatong inadlaw gana. In piyap-piyap tao ami makapag-ibadat ha mga masjid yaon, ha mga madrasa yaon na makahampit ko sin pahala nila. Manuy-tuy sampay dumatong inadlaw kiyamah. Sa lugay yaon timitindog in masjid, yaon timitindog in madrasa. Pagpapangadjian si mga nanuntot ilmo, pag-iibadatan si mga sila magsasambahayang.
Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah. Isiyo in nagpatindog masjid hakar na sin Allah na patindukan sa sin Allah astana adlaw kana. Patindukan sin Allah subhanahu wa ta'ala baya adlaw kana. Amuin misan mo puspuson na in utok mo ini. Akal pikila mo mag-imagine bang biyarin yung pinakamalingkat sa lingkat-lingkat astana kabayaan mo. Tanto mga kiulungan sin Allah. Mustak na sa din utok mo di mo awutan bang biyarin lingkat sin tiyata ka makay mo sin Allah. Lumasakay min Allah. Usalo mo in alta mo yan ng biadin lumasakay min Allah bang mo dinangtod kakausan magpatindog masjid sa baba na tumawang na kumayan ka hari indiin nakakausan mo. Tumawang ka pa mga katawtay manghuran mo uming kaya sisigpitan masigpitin kahalan nila rin di hadunya. Sabda si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man naffasa an muslimin kurbatan min kurabid dunya, naffasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Isyu inamuin nakapa salasay sin aming kasigpitan sin katawtay manghuran niya rin di hadunya na salasayon sin Allah in uno na kasigpitan datungan niya adlaw gana. Natumtumun na tumakiulungan sin Allah in kasigpitan din di hadunya samantara ara bang mugto na napas sin hang katao mugto na kasigpitan niya adapun in kasigpitan ha adlaw gana kakkal salama-lama hangkan makiulungan sin Allah bang aun hikatawang na to ayaw kita niyo magduara tumawang ha mga katawtay manghuran na to halom kasigpitan. Sabab hamafhum sin hambuk hadith si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in tao amin nakasakop sin kasigpitan sin pagkahinya aun labi-labihan amin hikatawang niya di siya tumawang dumatong in waktu magkalakihan siya tawang sin Allah di siya tawangan sin Allah. Na makabuha mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hakahina po sa sin hadith wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Di mugtuin partabangan sin Allah rin doon hambok ipon niya sa lugay in ipon niya yaon ti matawang papagkahin niya. Hangkan ayaw kita nyo mainuhin mang may tadi magdatong katin partabangan sin Allah na marihati ko kaya lupahan na to na in mga katawtay manghuran na to di na kita nyo maingat tumawang kanila. Na mga maasay manghun kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala usalun na to bang biadiin in alta na to ini lumasakatin Allah. Ayaw na to usalun haparakala siya amo indumatong kita pa adlaw gana wayrun da uno madawhat na to. Mga maasay mahon kiulungan sin Allah. Ayaw na kau maug. Ayaw na kita niyo maug amo inbang sa pa magumasto ako ini sin alta ko paparakala akamah. Hipagsarak ka ko, hipagtamang ko ha mga masjid, hipagpabuka ko ha mga taon na nagpupuasa. Bang usalong kinalta ko hakama na marihati ko inalta ko ini maubos malawa na sadya. Ayaw na ko maug. Sabab mayta, sabab inalta mo yan amuin iusal mo haakama sin Allah, hakarna sin Allah. Amo na yan inalta mo amin dihilan barakat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Papagbarakaton sin Allah subhanahu wa ta'ala sa hingga dumayaw in kawianan mo kamayan in dihadunya. Di yan maubos, di yan malawa. Gamayan dumatong kau paadlaw gana in uno alta mo rin diusan mo haaka masin Allah hakarna niya amurayat to hipagbak mo si adlaw gana gaman buko mo sadya sa hipagbak kakita mo adlaw gana lipat manglipat intutong basan hirihil kay mo sin Allah Aparman sin Allah mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Lipaton sin Allah makapitong gatos, lipaton sin Allah hadiin-diin niya kabayaan, haipon niya intutong basan hirihil niya adlaw kana. Na adapon makiulungan sin Allah in alta na tu isab amo in wayrun na tu na usal hakabayaan sin Allah haaraman niya na maubos na sadya rin di hadunya. Gaman tumaykod kita hadunya in mga alta kaya binta aun waktu paghilualaan pa si mga ahli kalwal gata. May nang patiranan hikapag asagduko sing kaymanan, hikapag buno sing kaymanan, hikapag kalo sing kaymanan. In alta ini usalun na to hakabayaan sin Allah. Sabin uno alta wayrun na to na usal haaka masin Allah hakarna sin Allah. Dumatong kita pa adlaw gana wayrun uno ka mahampit na to rin dito. Wayrun dah. Hangkan mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw na kita nyo maug. Haparman sin hadis sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta'arraf ilallahi fi rakha ya'rifka fi shiddah. Ta'arraf ilallahi fi rakha ya'rifka fi shiddah. Panumtum kau pa Allah hawak tu kahayang mo. Hawak tu kahayang mo bukon sa jaon na kau problema ra kula ampa ko magsambahayang 5 waktu.
Bukon sa diaratongan kau, kasigpitan, amo in nakipit na kau sin langit, hapa na naman mo, in problema mo rin diha dunya, ang pakumingat magtahadjud, bukon. Sumakawa, panumtum kau pa Allah, hawak tu kahayang mo. Hawak tu wayroon problema, bilalawayan mo. Hawayroon no kasigpitan mo. Hitunay mo yung mga diakan niya, layuan mo yung mga liangan niya, ya'rif ka fi shiddah, na insyaAllah subhanahu wa ta'ala, katumtuman kau sin Allah subhanahu wa ta'ala, kuno mo kalakihan in tawang niya, hawak tu kasigpitan, tawangan kau sin Allah. Na mga maasibang hong kayulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hangkan daran natutudhi pangindo apa Allah, bang biadin sadya in pangatayan na to ini malanok, ding hapagla sa padin niya. Amo in dunya ini panipuh, hipo sing katitipuhan, mahinang gagat tiranan amo in, hikabog to sing parsugpatan na to, nagpapanjari sin dunya, nagpapanjari kato amunin Allah. Daran na to hipangindua pa Allah, indua amo in hindo si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kato taniyo, Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina, Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina. Ya Allah, ayaw mo hinangain dunya ini, amo na in sa lagu-lagu kabayaan na mo. Uning kamaksuran niya, halom syarah sin Sunan Tirmidzi, Tuhfatul Ahwadhi, lilay sin kaulamaan na to. In kamaksuran niya, ya Allah, ayaw mo hinangain dunya ini, amo na in kamaksuran sin kabuhi na mo, sehingga ubuson na mo, in waktu na mo, in pangumulan na mo, in kataan sangsa na mo, bang biadin na mo, sadya madawhat in sa taas-taas pagdunya, in dayaw para sa handin diha dunya, sarta di kami magparulis sin kabuhi adlaw gana-gana, ayaw mo palagwa in dunya halam sin jantong na mo, ya Allah. Iban ya Allah, hinangain kamaksuran sin kabuhi na mo, amo na in rida mo, amo na in kaparuntungan na adlaw gana-gana, ya Allah. Amo ini mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, indaran na tuhi pangindo apa Allah subhanahu wa ta'ala, sabing pagla sa padunya ini, mangdahi pahinang maksiat, ikabugat kato tanyo tumunay si mga dia akan sin Allah subhanahu wa ta'ala kato tanyo, murah-murahan mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, in pagtipon-tipon na tubihay ni bihan, murah-murahan dilan barakat sin Allah subhanahu wa ta'ala, dabang sa upama o mga kiyakabtang na mo bihayan, amo in nagkulang na kaatawakan naglabi, atawakan in mga swara na mo nakataas-taas man tubihayan atawa nakakasla na ando ang kami hambok tay manghud nyo, hambok manghud kaanakan niyo na mga yutud kami kamapan kanyo katan, labi luwan na pangayuan na mo kamapan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Adapon bang on diungog na tubihayan na hatataban na to amuin, on maput na to pangadjian na inyat to sa mata-mata, pul na tawfik ding Allah subhanahu wa ta'ala. Na insyaallah subhanahu wa ta'ala, marihati ko budug-tugon naman na sa jirindi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala.